Hey, this some player shit. Hip hop hating, we react to hip hop culture, not a lousy trick. I done made 1,000 flips. Robin Devin hit the scene and they react to it. Latest trends, music news, they do all of it. Hip hop hating, hip hop hating, hip hop hating. Hope you tuning in, don't forget the big hip hop hating, hop hating, big hip hop hating. Hope you tuning in. Yo, welcome back. This is another episode of Big Hip Hop Haven. Don't forget the big. Welcome back. So today we're going to do a subscriber request. The subscriber specifically told us that this was going to be in a different language and to look up the one with the English lyrics. So hopefully we got that right. And it's called Negro Drama. So hopefully this is a black artist. He not like Chinese rapping or Germany rapping or something. They call it Negro Drama. If this is the white Irish dude, and the song is called Rationales. It's not. I'm not sure. I don't know what this is called. I'm gonna be honest with, because I don't know what language to kind of pronounce it in yet. Racionais. Hey, y'all help us out in the comments. Like, comment, share, subscribe. Help us with this translation, somebody. And we're going to do our best because I've never tried to do it because the request was to specifically try to do a bar breakdown on this, which is going to be difficult because it's in another language and we're using just the subtitle. So we got to treat this like an anime. Bear with us. Yeah, so we're going to try our best. Episode of One Piece. First time we ever done this. Let's see what they got. I hope it's hard. Let's go. The hell was that? We got ass. Love my brothers here. Okay. Já é outono em São Paulo. I think this is Spanish. Bela Vista na área. Cobb 2 na área. That's in Spanish. Guanazes na área. São Miguel na área. São Mateus na área. Você falava cidade de Tiradentes na área. Isso mesmo, rapaz. Okay. E tem mais, hein? Malcolm X? Okay. I'm interested. You got me. Oh. It's a lot of people in this crowd. He must be hyped wherever he from. I don't know what. It's a lot of Spanish-speaking countries, so he can be Mexico, Spain. He was shouting out a lot of could spots. Be a bunch of spots. He just shouted out mad spots, so I'm not sure, but mad people there. They turf for this beat. This beat nice. It sounds nice. It really is black drama. Negro Drama, entre sucesso e a lama. Dinheiro, problemas, invejas, luxo, fama, negro drama. Cabelo crespo, a pele escura, ferida, chaga, a procura da cura. Negro drama, tenta ver e não vê nada. Não ser uma estrela assim, longe, meio ofuscada. Sente o drama, o preço, a cobrança, no amor, no ódio, a insana vingança. Negro drama, eu sei quem drama e quem tá comigo. O drama que eu carrego pra não ser mais um preto fudido. O drama da cadeia e favela. Túmulo, sangue, sirene, choro de vela. Hey, he talking. I ain't gonna hold you. They talking. I'm reading it. It's hard to try to, because when I'm reading it, it doesn't rhyme the way it probably does in his native tongue. But so to re-say it, probably with you just gotta read. I'm just reading it. The subtitles, but but we reading. They barring right now. It's not like a lot of crazy bars, but it's more of a deep message. Yeah. He's talking about like the black struggle, having dark skin,
wherever they're from, maybe Mexico, I don't know, wherever they're from, having dark skin, black hair, they're having like they're having similar issues as America did. So American blacks did. So let's see. A pele escura, ferida, chaga, a procura da cura. Negro drama, tenta ver e não vê nada. Não ser uma estrela assim, longe meio ofuscada. Sente o drama, o preço, a cobrança no amor, no ódio, a insana vingança. Negro drama, eu sei quem drama e quem tá comigo. O drama que eu carrego pra não ser mais um preto fudido. O drama da cadeia e favela, túmulo, sangue, sirene e choro de vela. Yeah, he's saying, yeah, the black drama, it's like the struggle, like you're going to jail, you're going to die, you're going to have candlelight visuals, all that, like, yeah. O drama da cadeia e favela, Iris, cries, blood, candles, yeah. Passageiro do Brasil, São Paulo, agonia, que sobrevivem meias honras e covardia. Periferias, vielas, cutis. Ghettos, alleys, tá pensando que você tem a ver com isso. Desde o início, por ouro e prata. Olha quem morre, então veja você quem mata. Recebe o Look who dies and see who kills. What they? Oh, that's deep. Tá pensando que você tem a ver com isso. Desde o início, por ouro e prata. Olha quem morre, então veja você quem mata. Recebe o mérito, a farda que pratica o mal. Ver o pobre preso morto já é cultural. Histórias, registros, escritos, não é conto nem fábula, nem o mito. Não, foi sempre dito que preto não tem vez. Então, olha o castelo e não foi você quem fez. Yeah, man. Yeah, he's saying the black people where he's from never had a chance. But look at the castles that you live in, the mansions that you live in. You ain't built that. Look where you are, yeah. The history. The records. Yeah, let the records set the record straight. Registros escritos, não é conto nem fábula, nem o mito. Não, foi sempre dito que preto não. Who is the artist? Is it him or that other guy? I don't know. Tem vez, então olha o castelo e não foi você quem fez, cuzão. Eu sou irmão do meus luta de batalha. Eu era carne, agora sou a própria navalha. He was the flesh, now you're the razor. Irmão do meus luta de batalha. Eu era carne, agora sou a própria navalha. Tchim, brinde pra mim. Sou exemplo de vitórias, trajeto. Example of victories, path and glories. Cheers, toast to me. Yeah, okay. Because he was saying something like, all right, so I'm going to translate kind of in my own words what I just read. Basically, he's saying, I'm my brother's keeper. And basically, you all can live through me. That's basically what he's saying. But the way, because, and the reason I'm kind of summing it up that way is because when you translate Spanish to English, sometimes the words are out of order. So some of these words that probably are in the back in English, where he kind of meant them would have been in a sentence the way we would have said it. It would have been different. Does that make sense? I guess. O dinheiro tira o homem da miséria, mas não pode arrancar de dentro dele a favela. São poucos que entram em campo pra vencer. A alma guarda o que a mente tem que esquecer. Olho pra trás, vejo a estrada que eu trilhei, mocota. Quem teve lado de quem só ficou na bota. Entre as frases, fases e várias. Yeah, there's some snakes in the circle. Beware of them. Tem que esquecer, olho pra trás, vejo a estrada que eu trilhei, mocota. Quem teve lado de quem só ficou na bota. Entre as frases, fases e várias etapas do quem é quem, dos mano e das minas fracas. Negro drama de estilo, pra ser se for, tem que ser se temer a milho. You hesitate, you fail. Yeah, he talking. It's just hard for me to sum it up in one listen. This is going to be difficult. I am not going to lie, because I don't know enough Spanish to put the words in the right place. Because even when they're translating, I don't know if this is correct or not, because the way they were phrasing the sentences doesn't make complete sense, but it does once I rearrange the words of what he's saying without changing the words.
That makes sense. Hopefully that makes sense. Quem é quem? Dos manos e das mina fraca. Negro Drama de estilo, pra ser se for, tem que ser se temer é milho. Entre o gatilho e a tempestade, sempre a provar que sou homem e não um covarde. Que Deus me guarde, pois eu sei que ele não é neutro. Vigia os ricos, mas ama os que vêm do gueto. Eu visto preto. Yeah, God loves the rich, but he loved the ones that come out the ghetto. That's fire. I like that. That's fire. Pois eu sei que ele não é neutro. Vigia os ricos, mas ama os que vêm do gueto. Eu visto preto, por dentro e por fora. Guerreiro, poeta entre o tempo e a memória. Ora, nessa história vejo dólar em vários pilares. Falo pro mano pra que não morra e também não mate. O tic-tac não espera, veja o ponteiro. Essa estrada venenosa, cheia de morteiro. Pesadelo, é um... Shit, wow. The road is dangerous. Yeah. Martyrs. He talking. Que não espera, veja o ponteiro. Essa estrada venenosa, cheia de morteiro. Pesadelo, é um elogio pra quem vive na guerra, paz nunca existiu. No clima quente, a minha gente soa frio. Vi um pretinho, seu caderno era um fuzil. Negro Drama. Olha só quanto Negro Drama reunido na Zona Leste nessa tarde de noite de domingo, olha só. Essa é pra você, porque essa é pra você. Essa é pra você, porque essa é pra você. Essa é pra você, descendente de escravo, que não teve direito à indenização. Olha só, aí o filme, uma negra, uma criança nos braços, solitária da... Yo, okay. Was that the hook? I guess. Oh, the intro to his verse. Essa é pra você, descendente de escravo, que não teve direito à indenização. Olha só, aí o filme, uma negra, uma criança nos braços, solitária da floresta de concreto e aço. Veja, olha outra vez o rosto da multidão. Uma multidão é um rosto cheio, rosto e coração. Em São Paulo, terra de arranha-céu, a garoa, a carne, a torre de Babel, pavilhão. The land of the skyscrapers is the Babel Tower. Yeah. Cause you remember the Tower Babel? You see how I was saying it's the Babel Tower, but normally it would be in English would be the Tower of Babel. And the Tower of Babel, they were trying to build it up to as high to touch heaven, so they can just go and walk up there. But then God, per the Bible, destroyed that joint and scattered everyone's language, so you don't understand each other, so you can't work together. Which is supposedly why we have so many different languages. Single mothers of a promising gangster. Come on. Two against the world. Mas o filho pardo sem parto. Senhor de jeito, eu sei bem que você é sozinho. Você não aguenta sozinho, você não aguenta presente sequer. E a sua vela ouviu, mas também tem que Red Bull, tem destaque fuzil. Admitou, esses carros bonitos, sim, eu não sei fazer. Ela ouviu, mas também tem que Red Bull, tem destaque fuzil. Admitou, esses carros bonitos, sim, eu não sei fazer. Internet, vídeo cassete, os carros loucos, atrasado eu tô por cinto. Eu acho só que tem que seu jogo é sujo e eu não me encaixo. Eu sou problema de montão de carnaval. A carnaval eu vim da sua bolsolinha. Sou de barco, sou quintal. Came from the jungle on my line. I'm too much for y'all. Não me encaixo, eu sou problema de montão de carnaval. A carnaval eu vim da sua bolsolinha. Sou de barco, sou quintal. Problema com escola, tenho mil fita. Inacreditável, mas sou filho, não se imita. No meio de vocês ele é o mais esperto. De quem fala gíria, gíria não, dialeto. Esse não é mais seu rock. Subiu, ele tá no seu rap. Talk about his influence on kids that ain't even from the hood. Like his slang, our dialect, like they talking like they from the streets, but they not. Because they're being influenced by us. Like even though you think you might be better or you may have it better. Inacreditável, mas sou filho, não se imita. No meio de vocês ele é o mais esperto. De quem fala gíria, gíria não, dialeto. Esse não é mais seu rock.
subiu, entrei pelo seu rádio também, cê nem viu, nós é isso, era aquilo. I entered your radio and took it. So it's him. He's saying, I influence all of them. Like, it don't matter how smart you think them kids is. They listening and doing what I do. Seu subiu, entrei pelo seu rádio também, cê nem viu, nós é isso, era aquilo. Então cedo dizia, seu filho quer ser preto. Ironia, cola o poster do tio Paca aí, que tal? E cê diz, você sente o Negro Drama, vai, tenta ser feliz, é bacana. You gonna make them feel the black drama. Yo, you gonna have them putting up Tupac posters on their wall, and they not even, they don't even know why. That's fire. Cola o poster do tio Paca aí, que tal? E cê diz, você sente o Negro Drama, vai, tenta ser feliz, é bacana que eu te vejo tão bom assim. O que cê deu, o que cê faz, o que cê fez por mim. Eu recebi seu tique, quer dizer que te diz, bota céu aberto e pare de bater e te diz, meu irmão, eu não morri, eu tô vivão, mesmo aqui você não passa quando o mar vermelho abrir, eu sou. You said nothing should pass, like Moses in the Red Sea, basically. Was Moses part of the Red Sea, right? Yep. You should not pass when the Red Sea opens. Yeah. Eu tô vivão, mesmo aqui você não passa quando o mar vermelho abrir, eu sou. Homem duro do Gueto Brau, oba, aquele louco que não pode errar. Aquele que você odeia amar, desses dedos de pele pá, desse funk, e de onde vem os diamantes, Jalama, valeu, Negro Drama. From the mud and diamonds, thanks, mama. That's fire. So wherever he's from, he's mixed. So yeah, that's what he was saying at the end. So he come from the black drama. That's fire. And you know what's crazy? As I'm reading it, I just started just vibing out to his cadence on the beat. And that joint was fire. Yeah. I can listen to that. That's nice. Definitely. I like that. I don't know a lot about what he's saying, but if I heard it enough times, that's something I could probably memorize and at least say, not knowing what I'm saying. There's probably a lot of other people that would do that. And his message is fire. And his message is fire. And then it would take you down a rabbit hole to try to figure out what he's saying. Maybe even learn Spanish. Like, yep. I like that. Bam, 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 bam. Would you give that out of 10? I don't know how to rate it. I can't even rate that. I'm sorry. Based off the words alone, though, and the beat, because the beat was fire, and the words that I read were fire, but they're not going to sound the same if he's rapping, if you understood Spanish. But based off the message and the words and how the crowd was reacting to it, I'm going to say this is probably an 8. I ain't going to hold you. Okay. They was going crazy. They was repeating every lyric. There's a lot of people in that joint. All kind of different people. Black, Spanish, light, brown. Jay. Dope, man. Dope. Yeah, I like him. I don't know if this is a group. Rationales. Yeah, it looks like it. That's what I'm guessing too, because it was 2 people rapping. Two. I like both of them. I ain't gonna lie. Jordan was hype. Fire. Y'all let us know what y'all think down in the comments. We're gonna link the subscribers and the other people who requested this down in the description. Like, comment, share, subscribe. Hit the button. We almost at 500. Help us out. Come on. We on our way. Come on. Until next time, this has been another episode of Big Hip Hop Haven. Don't forget your big. Till next time, we out this mother. Yeah, hey, this some player shit. Hip Hop Haven, we react to hip hop culture, not a lousy trick. I done made 1,000 flips. Robin Devin hit the scene and they react to it. Latest trends, music news, they do all of it. Hip Hop Haven, Hip Hop Haven, Hip Hop Haven. Help you tuning in, don't forget the big Hip Hop Haven. Hey.